Сарысь Кызьпу арамае пырыку ик шӧдӥське: туннэ татын удмуртъёс шулдыръясько. Котькыӵе сэрегаз чузъясько удмурт гуръёс, шудэ арган. Ижкар Гербер шулдыръяськон туэ 25-тӥзэ ортче. Гербер со, кызьы мон шуысал солы, герлэн берыз ведь, соин ик со бусы ужъёсты йылпумъям бере, адями гань-гань кариське, турнан вакыт вуэмлэсь азьло. Одӥг пол гинэ ведь гужем трос-трос озьы ял карон вакыт уг йӧты ук, соин ик сыӵе асьсэлы капчиятӥськон нунал лэсьто, праздник каро. Пыриськом азинлык, татулык. Гербер дышем сямъя вӧсяськонэн усьтӥське. Та туала улонэ выжем вашкала йылол, соин но выльдӥсько, лэся, Инмарлы куриськон кылъёс но. Бадӟым пуконэн пукисьёс, удмуртъёс пала ымнырынызы мед берыктӥськысалзы, гуртъёслы инвестиция, финанс мед сётысалзы. Вылез Герберын парад но. Арама кузя Ижкарысь вань ёросъёслэн делегациоссы ортчизы. Гырон быдтонъёс али ортчо котькуд гуртын но, ведь котькуд ёросын, и асьмеос город но палэнэ ум кылиське, городын улӥсьёс люкаськыса татын ог-огенымы адӟиськиськом, ческыт ӝук сииськом, тау шуиськом ваньмылы, ог-огмылы, ведь ӵош ужаммы понна. Сцена вылын ансамбльёс шулдыртӥзы, 10-лэсь трос пӧртэм азбаръёс ужазы. Кытын ке киужъёсъя мастер-классъёс, квест шудонъёс, кырӟанъя, эктонъя но кылбур лыдӟонъя ӵошатсконъёс. Удмурт кенеш огазеяськонлэн азбараз арганчиосты витизы. Арганчиос возьматыны кулэ, кызьы соос быгато шудыны эктон гурез но, кыӵе ке но лирический пӧрма, гань-гань яратон гурез шуод-а, мар-а но, ӧжыт ӝожмытгес гурез но кызьы ке но. Туэ Гербер шулдыръяськонэ азьвыл аръёсын ӵошатыса тужгес но трос калык люкаськиз. Удмурт калыкмылэсь культуразэ возьматыны кулэ. Туж умой, туж умой удмурт праздник вань шуыса, со милям, именно милям удмуртъёслэн Гербер юон дырмы. Вот эшъёс шедьтӥ тани аслым, удмурт эшъёс. Удмурт дэремъёсы мынам трос. Возьматэме потэ удмурт калык пӧлын удмурт дэремъёсме. Шулдыръяськыны яратӥсько. Татын кыӵе гуртлэн частичкаез, гуртъёсамы тоже ведь гыриськонъёс, маръёс бере, шудонъёс таӵе ик ортчо, концертъёс да, маръёс да. Вот городын но табере со борды еттӥськыны луэ. Тыршиськом быдэс семьяен татын, али папамы тани вуыны кулэ на милям, удмурт тоже дӥсяськыса. Ну, шулдыръяськеммы потэ, шуод, пиналъёслы адӟытэм потэ, кызьы вал Герберъёс азьло ортчо, кызьы али ортчо. Герберлэн йылолэзъя ческыт ӝук но пӧзиз. Туэ 900 килограмм вӧсям чабей ӝукез веръязы 7000-лэсь ятыр вуэм куноос. Кӧттырымон эктӥзы но кырӟазы, шулдыръяськыса выль ужъёслы кужым но мылкыд басьтӥзы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».